Səlomu əleykum, çımı xosə təmoşəkon. Imruj əmə bə Dəllon diyədəmon, çı Elmas Hidayəti ğəvisə omədə. Xıdo rəhmət bıkə bə çımı boyli. Xıdo tıni ğəni-ğəni rəhmət bıkə, çımı Elmasə boyli. Isə kədəniş ki, ıştə payli bım. Todə omə, tayfə çəni. Imruj az oməm, de Şoşi oməm, əzınən roste. Əlolə ki, tı bu i vırədəmon komon karde bə az, Ədalət, Elmas, Vladimir Veşo, Allahverdi Bayrami. Bəmı koməqşon karde ki, tı bım bə ərsə rosneme, əncəx bıbaxşənən mıni, cəq ordəmni ki, az çı Elmasi kitobi bəy bıdəm. Elmas bo tını kitob vardə dodo, bo tını pidəme bıhandım. Həmişə bəmı əvotış ki, Elmas votdə. Əncəx oməm, Elmas votdəni həni. Çoknə ebardım ğəmi. Dodo bəmdə boştə bo, dınya mandəni təmi. Boylim laylo həlolo. Bevaxt kuç karde lolo. Xıdo nıvıştə tale, dılonədə mandış lolo. Əloləm lolo Elmas, voteydəm lolo Elmas. Sədo omdəni boylim, bə kovrə şiştə ha Elmas. Boylım Elmasım laylay, dıl ğubar boəm laylay. Dard kəşə ıştə dıldə, bəştı dard ğıbon laylay. Xıdo bə tı rəhmət bıkə Elmas. Co vırəni bıbaxş dodo. Dodo co vırə zındəni ki, bışə kəy bı bıku. Omə ıştı kəy bı kudəm Elmas. Xıdo tıni rəhmət bıkə. Hiç zındənim ki, ıştı kitobi bə ki bıdəm. Əgər Elmasi hovəyə, çəy zoon çımı sədo bıməsin, de redaksiya əloğə oqətın, Elmasi kitobi bəvon bıdəm. Zəhmət, xahiş kardəm şıməku. Əçəy arzu çeşt ıştə kitobi bıvinde. Bı kitobədə Elmasi əlolon beşən. Zəhmət nıbu, dı mı əloğə oqətın. Əgər əçəy hovə zındən mıni handedə, nömrəş nımoku. Əçəy zoon dı mı əloğə, əçəy xıyzonon dı mı əloğə oqətın. Xıdo bə Elmasi rəhmət bıkə. Sağ bıbən.